Үтүө сарданнан эттэн чаас буолла. Эттэн үбү биир мүнүүтэ ааста точнее. Баран иһэбит. Аҕыстан буллааны перекличка буолар үһү. Тоҕуска ылла. Хабаҕалыыллар. Ночной волкодавы тохтото аастылар. Бэһэ киһи. Туора специальный гоннарын тоҕототул ааспыттар ду хайаабыттар үллээбэт буолбут үһү. Өлүн ол туохпут ол ночной волк үллээбэт буолбут. Туһунан ытааһын тепловизорынан. Тепловизорынан ытааһын. Билигин буллаата ол туртас туртас тайах ону чубугу хаалла. Бэһэ киһи алаастылар. Бэһэ киһи алаастылар. Аны туран маннык диэн боппуруос баар аны. Аны көрөөччүлэр, посетителлэр узун эбит. Просто көрөр буоллахха дии. Просто киирэн көрөр буоллаххына 2 тыһыынча көмөҕө төлүөххэ наада. Оннук диэннэ. Не знаю, онно ол аһылык аһаталлар үһү. Эбиэккэ. Эбиэккэ аһаталлар үһү, уонна туоҕа киирэр да көрүөх билбэтим тугун аллара да билэ буолла баран. Так, уонна пока погодабыт үчүгэй курдук. Наһаа тыала суох Тыала ыйдыа. суох курдук. Аа. Күннээх. Үс үс сэттэ метров в секунду тыаллаах диэбиттэрэ бүгүн. Катака туохпу буллаана бүгүн минус 3 градуса среднем буолла диэбит күнүһүн. Оннук примерно. Буолан олох хайа уонна кыахтааҕы Здравствуйте. Ээ да. Ээ тоннук буоллаа дии. Онно суоханум бар. Аха бэнди саха бар гында та. Он ото бу аады дуруһуйан көрөөрүн боротта. А хуа бастыгы. Хаңарды бу хаңар туохха. Туохха. Земля, земляк. Коля однокласснига. Ауа кэлбэтэ. Регистрация буола буола турар. Туттараллар кэтиллэр баҕалар. Здравствуйте. Здравствуйте. Ага. Ага, Маннык туохпутунан Жеребьевкабыт нүөмэринэн буолар. Жеребьевкабыт нүөмэринэн Аха. техника безопасности манна либо Аха. хаалытын иитилээх дьаһайдыбаппыт диэн Хөп хөп. маҕаһыыммытын бардым хармааммытын тута сылдьабыт Хөп. Аха. хаабытын өрө тута сылдьабыт. Хөп. Онно любой токуруйута. Онно Уонна бэйэбит нөмэргин лаҕан Аха. счастливый нөмер буоллаҕына сразу металлгын онтон баралаҕын. Хөп өйдөннө. Аха. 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 Так, уонна туох оччоҕуна туохпут ночной волкпут туохтанна да Ночной волкодавпыт отменили из-за того, что гонги все сломали. Ол Из-за того, что кэннигэр тепловой туохтаата, нагреватель Аха, аха. Ол буллаҕына во время тренировок тоҕута тылла хаалла. Оо. Онон төттөрү оҥорботубут, иннинэн пришлось отменить. Аха. Онон оттон ночной волкодав обычно күһүн буолааччы, ол иһин күһүн баар буолар. А, хорошо. Хорошо. Хөп. Өйдөннө. Күһүн. Вот журнал по технике безопасности, давайте вот тут расписываться, вот эти бумажки. Ну, А нам не там канает. много же уже расписались, видите? Да ничего, ничего. Пусть дальше расписываются вот сюда. Там записано. Манна уруйбут да? Куда мы его там потом? Просто выкинуть. Он карандашом расписывайте. Тугун суруйабыт бу дата бүгүн бүгүн буллаан бүгүн була 12 буоллаҕа Аҕуһан төрдүс. Аҕа 14 Миигэр. Аҕа Да. Аҕуһан төрдүс буоллаҕына вообще хаһан эрэ эгэ киэнтэн таралалар. Ау, ханна буолбатах. Эбиттэн буолбатах дии. Аха. Ханна олорсуня хостор тутулуктаах. Ону Холобура аҕуһан төрдүс эрээри холобура чөбүкөр оттон буоллахына бастакынан тиэххэ сөп. аа, ну. Оттон Оттон туртаска ортарбыт буоллахына, Аха. конечно, туртаска холобура. Киһитэ элбэх Ол диэн. гынан баран туртастар бастыгылар бастыгы нөмердиэхтэр онно. Аха. Онтон иккис нөмердэрэ холобура эн баар туртас оптиканы тыаҕын Аха. тайаҕа хабаар бастыгы буолан хаалын. Короче, хас упражнение ытарый? Сразу за одно, одно Одновременно пять упражнение, без упражнения. Сразу де. А, хорошо. Ол иһин эйиэнэ баҕар бастыгы да буолан. Ага. Ону Оны ки билиинэн ол киһекке бара. почетова Ага. онно тиэҥҥин көр. Ага. Нөмерин ханнык скотка түбэспитий? Ага. Онно ханнык упражнение таргын бастаан. Онно көстөр диэн. Онно барта оллор. Ап, хорошо. Ага. Механика бит? Э, бу чубуку. А, чубуку. Бу тайах. Бу маны чөй батык маннык тайах диэн о чубуку диэн хуруйа киһи чоон биле өйдүү. Инни хуруйа бар. Фломастер ала хуруйа. Нере? А. Э, Очону. Браво. Тохта тохта бу вовсе спие гере. Бу спие гере бу сквот паттыды. Ба бу сейчас пехурта бу дьонун ахсааннары бу. Оннук котама. Холор мин онно бар бун, онно онно бар бун. Икки икки түө бар. Сөп, икки бар. Мин бес бес токулады. Э, тохтан бу дьонно чө бу бу Сөп сөп бу сквотун бар манна. Мэ. Сөп сөп бу сөп сөп. Бу вовсе спие гере. Бу олана düz bir бар. Василий! Ты где? Это обычный список, кто стреляет? Спиеге ким бары диэн көрөҕөн эрэ. Оларда манна чоҕуна манна хоруйа бу ханны хоруйа уонна кимнээхтэрий бу. Мукуйма мукуйма онда. Бу куйман баһалыста да бу бу тирей Бу бу вовсе спиеге спиеге кийбит хуох тиге бербек. Ханныкка хоруттарбыккын бербеккен. Эти оптика уонна механика диэн хуруйа барды. Открытый. Во, во. Ин хуруйбатахтара буолуо диэн. Бербекке. Баа хоруйбуттара буолуо. Ну Оптика. Ортабытын барбын хуохпун диэн көрөктө. Барбын бу. Хуохпун диэн. Ол ону очерат ити. Ол дугун очерат. Ото мия манна оптика открытайга. Главное бу манна сквоттарынан таат Айдынна курдук. Все, наблюдатель готов? Готов. Давай повнимательнее. Стрелок готов? Все условия понятны. Все, внимание! Огонь! Стрелок готов! Наблюдатель готов! Попадание! Попадание! 30 секунд. Рома! Рома! Минута. Рома! Попадание! Өссө время элбэх. А. Сава. Полторы волла. Две минуты буолла. Саҥа саҥа. Өссө сүүрбэ биэс секунда. Сүүрбэ күндэ өссө. Уон күндэ өссө. Бүттэ. Так, оптикабытын аттыбыт. Но куһааннык ыттыбыт. Волнение баар. Уонна осечкала, иккитэ осечкалаатан турар. Онно бүтэһик ботуруоммун успейдаан ыппатым. Примерно оннук. Оннук буолар эбит. Туохтуур эбит. Волнующий гынан бастакы сылдьар буолан волнующий гынан обстановкаҕа күҥҥэ хаадьы туохтуохпут отработайдыахпыт билиэн былаан механиканы таһаара олоробун аны туран били осанан үс орсус саҕа короче үс маҕаһыын баар буолан наада эбит үстүү ботурон киирэр бу Ону биир маҕаһыыным уһуох буолан онтуобун ииттэ олороммун эмиэ бириэмэ баҕадьа сүтэрэҕин. Икки аҥаар мүнүүтэ барытын үспүөйдээн тоҕус ботуруон ытыахтааххын буолла. Онтугаҕа миин барыта холбонон олох волнение баҕата буолар эбит. Өлүүн үс маҕаһыыҥҥа араас тохтоон баран ыттахха өссө биир маҕаһыыны булуохха наада эбит. Оннук күрэхтэһиигэ. Эп примерно. 2025. На торжественном открытии присутствуют Диких Денис Яковлевич, временно исполняющий обязанности главного федерального инспектора по республике Саха, Якутия. Местников Сергей Васильевич, заместитель председателя правительства Республики Саха, Якутия. Воробьев Никита Сергеевич, заместитель начальника управления Федеральной службы войск Национальной гвардии Российской Федерации по Республике Саха, Якутия. Колданов Григорий Андреевич, заместитель начальника Главного управления МЧС России по Республике Саха, Якутия. Спиридонов Леонид Николаевич, министр по физической культуре и спорту Республики Саха-Якутия. Махначевский Гаврил Михайлович, первый заместитель министра по физической культуре и спорту Республики Саха-Якутия. Алексеев Юрий Васильевич, заместитель министра внутренних дел по Республике Саха-Якутия. Колесов Александр Гаврильевич, генеральный директор учебно-стрелкового центра «Сулус-Звезда» Республики Саха-Якутия, Герой России. Борисов Степан Степанович, руководитель клуба горных охотников Республики Саха-Якутия. Пермяков Виктор Яковлевич, генеральный директор ФАПК «Сахабулт». Данилов Александр Джурович, председатель Федерации стрельбы на дальние дистанции Республики Саха-Якутия, главный судья соревнований. По количеству большое количество участников, это 122 участника. Раньше было 118, поэтому, вот как сказал Сергей Васильевич, желание наших стрелков стрелять лучше, дальше увеличивается с каждым разом. Это говорит о том, что, правда, наши, наш народ, наши охотники, наши стрелки правильно думают, что если, когда надо будет, призовут, то мы все будем в форме. Так же ведь, да? Товарищ стрелки! Вот. Поэтому сейчас мы после э, открытия продолжим наше упражнение. И сейчас уже Очень многие хорошо стрельнули, но и после обеда тоже можно набрать хорошие очки. Сейчас будет объявлен обед, и после обеда сразу продолжение наших упражнений. Все соблюдаем технику безопасности и, естественно, стреляем метко. Спасибо всем участникам за участие на ход снайпинге. Спасибо нашим организаторам, спасибо главному федеральному инспектору, который сразу по назначению пришел именно на наш полигон и осветил наш полигон правильным образом. Спасибо вам. Приветствуем участников, организаторов, гостей лучшего турнира в Якутии, может быть даже в России. Охот снайпер 2025 год. Мужики, я вот вначале хочу сказать, давайте, вот у нас есть организатор Аксакал наш, Данилов Александр Журович. Давайте поблагодарим. Человек за 0 рублей организовывает каждый турнир, сам всегда э, на высоте, каждый турнир проходит. И скажем спасибо, что он, у нас такие энтузиасты есть. Давайте по по поблагодарим. Так, ребята, я хочу сказать вам э, два момента. Два момента. Это первое. Наша цель, наша цель, это войти в календарный график соревнований Российской Федерации, войти в бюджет Министерства спорта Республики Саха-Якутия и за счет министерства, финансируемым министерством, ездить на всероссийские соревнования. Это нормальное явление? Нет? Нормально. Вот министр стоит, мотает на усы. Я думаю, в будущем мы будем участвовать э, не за свой счет, а за счет бюджета, за счет Министерства спорта. Но это в будущем. Я думаю, у нас уже получится. Вот, ура! Говорит Александр Журович, человек, который все это, всего этого добивается. Второй момент. В октябре у нас пройдет уже третий турнир э, памяти героя Советского Союза, легендарного сына Якутии Федора Матвеевича Охлопкова. Ваша цель – участвовать в этих соревнованиях и занять призовые места. Потому что россияне, вся Россия должна знать, что Якутия – это место, где рождаются лучшие стрелки не только России, но и мира. Поэтому от вас нужна полная отдача. Для вас два раза в неделю бесплатно открыт всегда наш полигон. Приезжайте, тренируйтесь, усердствуйте и повышайте свое мастерство. И на сегодняшних соревнованиях, ребята, я пожелаю, чтобы меткий глаз, твердая рука и удача сопутствовала каждому из вас. Пусть победит сильнейший. Вперед! На этом торжественная церемония открытия республиканских соревнований по стрельбе из нарезного оружия «Охот Снайпинг 2025» завершается. Главному судье соревнований приступить к своим обязанностям. Мимо! Мимо! Попал! Минута 34. Да, эмиэ табыллан ыппатыбыт хайдаҕар этэ. Таах барда сыыһа. Аҕыйах попадание баар. Дьэ, ону бэлэмнэниэххэ наада, обстановкатын үөрэтиэххэ наада. Тугун мишенин туоҕун гонун үөрэтиэххэ наада эбит. Эмиэ туоҕун туоттан эмиэ тутулуктаах эбит. Мээнэ ыллыҥ даҕаны ыттын даҕаны кыайар буолбатаххын. Обстановкатын иин бардын үөрэтиэххэ наада. Дьон ортуга волнение барда бар. Ол ото хайтан. Оннук курдук. Обстановканы информация бөҕөтө буллубут. Аны сылга э сентябрьга болар баттан. Сентябрьга болар. Эмиэ көрөхтөһөн көрөбүт ба. Сонно тепловизор эмиэ баар буолуохта. Бороболунан көрүөхпүт. Санаабытын түһэрбэппит. Санаабытын түһэрбэппит. Ыллыҥ даҕаны хатах миэстэлэһэн киирэн барыахаммата. Араазы диэри. Оннук бу. Туох барыта нультан. Нультан хаҕаланар барыта. Биир биир хыыппара нультан хаҕаланар диэри. Биир хыыппара нультан хаҕаланар онтон билигин ону хатах даҕаны перепрыгнывайдыыр кыахпыт суох. Нулу нулу обязательно Чувствуйдуохха чувствуйдуохтаахпыт, үктээн ааһыахтаахпыт, хайдаан көрүөхтээхпит. Дьэ оннук.